Bururu yettawḍen imezdaɣ neɣ ineqqben imezdaɣ. D yiwet n teqsiṭ yessewhamen i ɣef i d-yewwi ass lḥedd weɣmis La Dépêche de Kabylie i d-yennan akken teḍra-d di tudrin ɛlayen tama n Friḥa di lwilaya n Tizi Wezzu. Aɣmis-agi yenna-d akken d ayen i d-yeḍran i tudrin n Buẓru, Tala Tganna, Timerẓuga akked At Buɛli. Imceggeɛ n weɣmis La Dépêche de Kabylie iwekked-d akken yiwen umezdaɣ ijreḥ-it bururu deg tiṭ-is, ma d wayeḍ yenna-d akken ineqqeb-it deg uqerruy-is. Lḥala-agi teǧǧa imezdaɣ tqellqen u leḥḥun s leḥder, ladɣa mi ara d-yaweḍ yiḍ, imi yiwen umezdaɣ yenna-d akken yiwen ufrux yebɣa ad t-id-yenqeb ar lewhi lɛica. Aɣmis La Dépêche de Kabylie yenna-d akken imahat d lemqirba n lɣaba ar tudrin-agi-ni yeǧǧan ifrax-agi seɛɛun taɛdawit d imezdaɣ, imi ttagaden ɣef leɛcuc-nsen. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.